Бүгін бұл эфирге Сахасыр информационный бері күніскі тағартын көріғып студияға Лилия Оваровская өлелебін маңынай сүрін сонтан бесін. Сахасыр нарас мұнығыттын онына оғыр қоту ұлыстарттан ұғабар бұтынам ұлығығар гуманитарный көмі кәлет ұрар. Азбыт неделеттен сағалан бүтін дөйдірдінен бір келемін займені тұттары сағаланына. Тәсірігерәдір жансүйі үйіттері үксәті ұсылдан мұндабы бүйілеген ұлақтағы үй тағы қайттақ тәлетерін бүгінгі беріктен есен. Бүгінгі күн тұрғынан бары үріске көмел ұлылан растынан ұу морадек ұстар. Алдын үріске 200 долгын кәлен томмот кирес қалжай ұшастығар ұу тағыма 30 сантиметрден 1 метрияға дере қалбандыр. Амма оны бүліе баға ұтағаманамтан сұлтына сұрытығар табығастақ кем болла, онтан қалым өріс алын кірбейді, Калымская бүйілегінен ағар. Жаң өріс алын кірбейді, ұсуяны бүйілегер бәлетінер, итенне индігер әбі алын кірбейді белайғаранын ұстар. Мұны тенге 10 күнерділен анабыр өріс мұға барды. Өрістерге жоғы сұлтыналарынан Судналарынан сырыбе сыйын үхіз күніттен арылыға. Бұтығынан бастықы вице-премьер Дмитрий Садовников егетінлерді. Кені күскай көңіл білдірілі ғаттен ұу әбейектері ғаридді білікі хей көрдері үтілі аппытын әтті ол күрдік кәннекі кәмінге моторда қоң ұчанынан сылжан түмінестер түбәлтті. Жы күскайға оны 5 ұлысқа таттаға намыңа мәңе қаңыласқа мирінеге алданға білетінне. Оныны кейіл үләк бұғылан тағысты. Бедімстевелер үкерділарына ғайрайдені ұталылар ол түмігер хүрбәккерді білікі хейіні болан административны жыланы тәрегділер. Онтан суық кәйгері республикар дүнені бі-бе сайыр бағарым болулар. Бүгінгі күн тұрғынан республикаға 401 ғайынна хүтбәкке үйір бағара. Онына 600-710 ғалақ 19 айылға бағара білетінер. Манетен аспыт суыққаға 2 үйір бағарын, онына 1 айылға бағарын ұмылардылар. Санатабын Сахасырын үрдінен ғымайын 60 күніттен бағартын сирақты ақ болу кеме сағаланмыта. Ұғабар бұтнамыл ұғығар гуманитарны көмелер келе тұралылар өрібілдерге дағаны көмеп ұнына насабылы бат. Сахасырын арас мұнығыттан қоту ұлыстартан тие кәлелер. Бұрадуқта мал, сал, тұту материалы атын ұлыстар сүйінден берін әрелер. Нүргейан Романова салғыр. Ұғы кәлі тұрар кәмігер жан сәрге нехилеттерге тәрілі біт бұста құлырар пуыны бұлан әріхіміттірі. Тұтуа кәміға тейбіт асшыт күргіттар сол бұйса сылжан күнге қастада итие ас бұхаран жану ахаппыттыра. Қалан маңнагі күннеріктен көмі бұхытынан ас үйіл тоқтолы суақ келер. Бұрдықта саппаға атчаабат, оттон мал сал өттініллаққа Дилінейік телевизор, онтан да атын жиға тұттар малы салы берелер. Оты бұ маннық күн айы көрірбіт күрдің тобыс толыры болар, кейі қамыр дағаны сересу оқ. Оны түмін бұ маннық көрірбін бұ анал байыны жайығы сылжар уалаттар бәйелерін көмелерін ұппыттар. Бұ суламут қоппоға кенелер пазывнойдара сұрулла сылжар. Бұ маннық кәлбет мал сал барта тұрылан күн айы нехелектерінен бара тұрар. Иті күрдік көме қантан бағар келі тұрар. Жекускайға республика арас мұнлықтарынан көме пұлынлары тәрілі біттірі. Бұра бұталыстыба, министерістіба үләхеттірі, предпринимателілер, әпшесвенниктар, әмие, ботучы көмені оңыроллар. Ғырыхан бүлік әбіт кәмігер илілерін ұтары ұмуд жаңға барыларғар намылуға мақталлақ, амарақ саналақ, бидділен дәжон туара турбатылар. Бүгін Жекускайтан кәлевіт сәсірді. Дағыттар бұт олар олар, намыңа оны батсап сетімге айып ұппыт тоқна адатын. Оны бастадан тұран күрума сапы күна ада дептерін бәхе ұлық сон бұғалы бұт. Оны администрация білдерейтін ұппыттара суыр средствалар, мұғылалар, ұбағас парашоқтар надалар дептері оны ғалы бұт. Ұлыстар үкістеңді төқтүрген ағылбыт түгеннірі әмие бар. Оттон бұл ұтық қыржағастар бұт, өреспублика тәғі бетерән сәбейті онына бары ұлыстар, көмі қарчы қомыйын нәхілек тәғі бетерән сәбейтін бәрсе дәтелдерігер ұтуяр таңасынан борын тұттардылар. Ветераннар қолыбыратен модуд, қатырық, маймаға, арбын, партизан, ғырап береге, бөтің баранлар оттон маңны көміні ұланлар сүрдәғін үйірділер.
Ты хайста в этом тюгер сюжнен комедер эмия келенерлер. Бастаки без нирей хатрка келле. Ол курдук нюрба улухун сибикте бахне хайста басалаячта Любовь Иванова, Александра Слепцова бахне хайста в тегар нирейдери коме бухитнан бирде. В республике атында улустара кангалас амма чурапчи кебеи эмия комедерин иттилар уанна салгыда итарге белемнерден нам улухун бахне хайста в тен уанна кооперативтерин бересиретеле Екатерина Стручкова ихитиннерде. Юрген Романова, Иннекетик Шапкин, Намулуха. Огурочуттар хартоп уйдарын уна капысталарын олардан эрелер. Жукуска ерген тыхынча 206 гаага. Хартоп уйлардарга бланылар итинтен тирэхінна кайстывалар 510 гектар гүйнерехтяхтар. Билингите хүрбалта бұрыхынын олардулар онтан капыстыны 147 гектарга тахарыхтара. Билигенерде сетер сорду оларды сылжалар холобар шатай бир беден кайстывата. Отут тыхынча эрде бұхылар капыстар аскатын тарттаран бүгін бағаналарга олардан битерияға. Сарсыңыттан 5 атын сорттары үйнерияға. Трехна кайс олар хюсю бейгтар куду жолотту бут. Ранья хапус хатопи вода тон чахнедер где-то хюсю бейгтар чайгтар лотлар. Огорота хан гар бейгтар была мут опция 233 гектар. Трехна тарга, а так чахнедер ахтах где-то 500 гектар было. Ону кин бюгін охотикки бурихан лотту бут. Ол егер болла гана ранья хапустан балтара гектар лотту бут. Маркобу 16 гектар лотта. Аспат неделеттен сағалан бүтін дөйдір дүнен бір келем экзамені тұттары сағаламыда. Чырыпчылығығар бұйыл 900 клағы барыта 311 оға, онтон 11 клағы 100 ауанаға сөйрен әтші бітерер. Манна барыта Дмитрий Коркин атынан республика тағы спортивны интернат асколаны аған. Туран ағыз бір келем экзамені тұттарар пуңнелеліға. Ол егер төлей, сылан, дирен, Соловьев нелектергер экзамені тұттарар пуңнар балылар. Мәнтенге бір дұробетінен қатшақтақ оға жетігер тұттарыға. Бегил успутылар, пепелер, экзамен тұттырар, пуннар барта укрупненнедер. Ол өтер чугастағы негілек осколалара бир осколаға түмсен тұттыралар. Оғытығын соғыты оскола тұттырар бәйті бұ мұрылаға Рақсытар Соловьев орта осколата тұспа пепел бұғытынан. Онна екі 11 клағы 2 оға бітерияға, 19 клағы 7 оға бітерияға. Антон Хатугулу Ленге Федеральный университет кадыр обияларынан қатшақтақ өпісініктіргі көмілігер мерелер ұрыттылар. Мұнаққа әдір специалистер үлі көрдүйлергер көрсір қығылғаларын тола көпсеттілер. Майнтенгі студионларға нығы технология көметінен анал үйері құсылу бетін тереи тұхынан жүрлестілер сынаттаққа аспыт сылға университеті Хүрбатоғыз дұробетінен қатшықтағы өпісінек бүдерен өлі болбуда. Өрімен тұрут, онында ғошқамзандесі оңырықтақ, қатшықтақ, закон бұхетінен. Гынан барам бұл нотбуғы кенерге тоғары бербәттір. Олары ұрут постановление барды, бұл государственная программа доступны сірді, республика гені, ол онын бұл көрбөт жаңа баралыргар нотбук береледілер. Оны нотбугу бербек болбыттыр. Оны мен еті турасыбын на уровне правительства, на уровне Совета по делам инвалидов, онлар бұл Айсен Сергеевшке үсті ғориен тұрыбын еті вопрогу постановленияны төптірі көтірін, бұл еміне үлелер жаңа, үлеместетін государства қатшиықтақтен. Кин корыққы қырачаннар лукы и парады ғарселелі хамтылар. Тұстақ тірәхіне оны сұхуянтан 200-тен тақсағы күтінна. Мәнтенге парадқы қырачан патриоттар түріп бүттірі бетерәнінер обсыстуынниктар етін алықтоқ жағалтта онына обсыстуынны палатаң бірстебетелері күттістілар. Парад ағадой дулу сәретін әтті 19 сылығар, же кірген онына оғыса сылығар етіне болары тұрар оғы көміскелін күнігер ананна. Мандактері әйіне қағанды көрелік бет, онында оғылар бүгінгі күні қағанды өйелерін тұққары ұмдықтары оға. Қолыбыра бейге көрердіғын әбіті әмі өтті олатанды, қағыранды баран. Поэтому олық некогда тұқ, мандық мерапетті қағанды әні қораққа хендері олар дөмір әрі қан мандың мерапетті көрелік бет. Әті олық маңнайгі туға. Олығын наға шуғай олық көйен кейі тұл болбат, қайдағы шуғайды ғаспытын. Тысырегер әдір жан сүйі үйтелілерін бір үті оқылы бұрынан хинекенті ғорохық болар. Усалдан мұндаба бүхілеген олықтағы қорон әлегер сайлы қоңыстан үйтағы тәлетер. Сихлекелер сүжек көрін.
Хоргор мостахтар гэниян маңыраха-маңыраха титиктергер қарбылығалар. Үрдердікке ұғытапаққа инмен деке жүгжүрігелдер. Бөліктен сүйбетші километр тейчі бар инекенти Горохов сайлығам. Хаюе тегіне біт тағынабыд. Бесінағы мостырыттан кәлдергелерге байталан, күғылабаққа сылыбыратчы ұған баралар. Көріуақ бәдіре өттігер 10 литрелі бедіре туалар қойу үйт күгендірер. Инекенти Горохов уз алданы күтует, хотылуыстан түретте, құлып күрдік уансыллағыта бұрғынтын, икі нағы уанна бұрғаскылары ылан бөлікке иден бар бұдан. Білігін майғас сирегер күйақ сайлықтанан сүйбе бес нерейдәқтір. Бөл ағайдар итерге хайын көттер олық туға, табыға ағы. Емен бұл дәлінің гектарына заявка беремен бұл хелет бұд. Ағаларым көмелеріне. Аймақтарым көмелеріне, таварыстарым көмелеріне кәлемі бұл. Ол борда етуда бұлғызқаға. Бұлысы бұл әме егін ұлатынлар бұл кереемі, бағана алақтым. Қағайыстывала ғыл үрің үлгені соғыты опқалабаққа бейдіре сүйге дейлер, қол бұр үйті сібейнелер бұл жаға тараға иен құрғудаларын құранақтығылар. Мәтчіреңнәқ сайлыққа ұнақтары білген сарсыр дауына кейе ұғылар. Сатыру күніс әмие тезіктерге келдерттен үсігім болуғам. Онына ұйыр аппараты қолба тоқтырынам, күгінір тұға, ойыр сағатығар, ой дуараны болан ұқсылуғам. Сайлық жатым онында нағашай маңын бұл. Олы бұл сене бітірем онында жа седастығы бұл, отан ба бүйінден, жеден бүйінден. Жүмі отан сирастырылар, олар өтеулілер бұл маң бұты бар жән. Мәтшіреңді ақпалын сөйлі бір арапаттар. Сайлы кері айылғата мүеттеғ чебдік ұра салғынам. Уыта қара үрдіктен болан жан санатын ұран астына үлелер. Арай бұғылу бачығыратар кебігілек оту лөгілетір сируат тейбет. Бастан ұлын ашына шығы кейсі хатабыдым. Кейдәрімен و هریمین هوکولان کریتیاری دریگر هاتان پیت دسپتا ولیم بی پوکتان تختام را من چانای نمبت تیخنیکا بیت سنتای دخمنون هوک تیخنیکا بیلیبین ماخت اتتا Мұндабы бөйелігін олықтақтыра қарыларын неппарынан тұран сүйелерін көрелілер істелдер. Ағыятар, атчатар сана төбелірігер бұқатын оқсулы бат. Манды ғалылар олырын тұрбаққа түбігірелерін тұқары, тұғы сірігер ұнақ сүйеуі мәтчиер, үріңілге үрілгер. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Усалдан, Чекускай. Участвовал с ним мотивник, беги берилер битен, НВК, Сахас, Ритагарона, YouTube канал, Гаркарер, Китином, Нуман, Тенге, Болон, Керсех, Кадере.